Anyhow, let's just continue on with the Yobi's mission. Oh, please do not tell me I can't change the team. Please do not tell me I can't change the team. Bollocks, I can't change the team. He's bad. I can't change the team. I have to quit completely and start over again. Please do not tell me I can't change the team. ここはどこ? Yeah, I'm gonna do this one. これは、またメモか? Yeah, I'll make do with this team then. DOT team in the house. 一体何がなんだか。朝、トヒムサヒニカナの目。僕はは。飲んちゃう。I mean it's this one. Oh, I have to check the go one first.Then the bronze one, then the silver one. Oh dear! Oh crap! 誘ってないけど。 Next one, good night! Shut that! Hold on. Retreat. I'm sorry, but I'm... Oh, yeah. I'm sorry. I can't bring... Okay, never mind. I can't bring in Dr. Ratio, but I can bring in Xue Yi. Hold on, let me set up my... Let me set up the team first. What?Ego for battle, have one LS get defeated by the lolly trash can. I just got one shotted, okay? Shut up! I just got one freaking shotted. But then again, Black Swan is not equipped with any relic, so... Team setup, Wait, quick setup. I'm sorry, Dunham, but since you're not part of the Panacone story out, so I'll just replace you with Xue Yi instead because I really need her. I really, really need her. And I'll replace March with Ruan Mei. Because.You can never go wrong with Ruan Mei. Let me swap the inventory. Black Swan just go one shot. Oh, I'm so sorry, Black Swan. But I swear, oh. I will build Black Swan, rest assured, I will build her, don't worry. Right, let's go with these team setup.
機体を夢の泡に当ててください。 Let's go with this team setup。 ここはどこ？これはまた？ Skipping all the cutscenes because I've already seen them。一体全体何が何だか。 I'll start from over here first。 Yikes。 Get me on the box first。始めるか。やお。ルールは破るためにある。That hurts。Okay, lolly. Yeah, I got the got me on the lolly trash can.いつ咲こうとも風に吹き落とされる時は来る。間に合ったよね。 Sorry。 ほんの気持ちよ、気にしないで。これが命の温度。 One 手の施し。Two. There you go. My Shreyi is not feel. Wait, what? Gah, yakta. Yakama unka pira. Yakama unka pira.Okay. It was right over here, right? Kotakuki から なんとか信頼の証を3つ手に入れた。戻って報告しよう。ネウヨタレサタ、ハワクヤケ。ミツタキがヒノコ。アヤジレソ、ウヨシマシツパツユシ。ザクヨギオミキ。ナシハのツブーソ、食いてれず、オイラミのクゾチイチタシタワ、テコソ、イダウヨチテキトトミ、ウヨシマリノイウウコイセノレワレ。はい。Defeat Tattle of the Garbage King?決戦の地に着いたのか。なんか複雑な気持ちだな。The thing is、いくら何でも無謀すぎる。ここでゴミキングが俺を待ってるって言ってたよな。騙されたのか。おう、カチン。サンポー、You piece of shit!What the hell? And he's throwing bombs. Dude's a total piece of I think I know where this is going.
神。待って、さすがにふざけすぎ。バイフバイ、ほらちょっと待って。ああ、残念でなりません。あなたがどうやってゴミキングに立ち向かうか見たかったのに。The garbage king? You're the real garbage king! 残念。実に残念です。こんなに味わい深い夢が、ホタルさんの手で中断されてしまうなんて。あなたが真実に気づいた瞬間、どんな表情を見せるのか楽しみにしていたんですよ。いやいや、whatever. Screw you.Is this weird dream trying to hint at some hidden meaning? 隠された意味？いいえ、どちらかというと種明かしというべきですね。あなたは美しい夢の真実を探していたのではありませんか？美しい景色に惑わされないでください。ぬるま湯のような環境は人の目を狂わせますから。この夢の泡は今のピノコニーに似ていると思いませんか？何を企んでいるかわからない人々が狭い舞台に閉じ込められ、誰もスポットライトを浴びたくないからと、かわいそうな足毛を前に押しやる。無境の家のバスタブではなく、予測不可能な変化をする深海です。もう少しはっきり言いましょう。魅力的な光に騙されないようにしてください。あなたがそんな奴に屈したら、僕はとてもとてもがっかりしますから。テンポ、 Just what are you up to exactly? 最初から変わっていない。本当にわからないなら振り返ってみて。あの少女はまだいますか？What the? 口ではピノコニーが地元だと言っておきながら、細かいことは何も知らない。それでいてコソ泥の腕はかなりのもの。一体何者なんです？あなた本当に少しも彼女を疑わなかったんですか？忠告ですよ。何か聞きたいと思ったなら、今すぐあの少女を探しに行った方がいい。まんまと逃げられないように気をつけてください。それでは僕はこれで。お願いですから、僕をがっかりさせないでくださいね。サンボ、一体どういうつもりなんだ？ホタルが何か隠してるっていうのか？ホタルに話を聞くためにも、まずは彼女を探さないと。まだ遠くには行ってないと思うけど。ほら、ロンバトン。Let me set up my team again. Okay, Shuji, I think you're done, so... Should I go with...I think I feel much more secure with having Kafka in my team, so. And she's fully built to top it off, so. Yeah. Meow. Let's go have a nice conversation with Firefly. The girl turns her body sideways, gazing into the distance as if evading your gaze.After a momentary pause, she finally turns back and softly speaks. ごめんなさい。I trust her. I trust her. ありがとう。I trust her. 私、君に隠してたことがあるんだ。
She must have half a reason. 私は本当は地元の人間じゃないってこと。ハウンド家が私を追ってたのも、私が君と一緒にいたのも理由があったからなの。でも助けてくれたことに感謝してるのは本当だよ。七死人に憧れてるのも本当。君たちはいろんな世界へ行って、いろんな人や出来事に触れて、毎日が新しい始まりになってるから。 So the bloodhounds really are after her after all. Okay. Well, and you can board the extra express too if you want. もう一箇所君を連れて行きたい場所があるんだけど、いいかな。今回は観光スポットじゃなくて、むしろ逆というか、私の秘密のアジトみたいなところなの。そこで私が知ってることをできる限り君に教える。 OK、 ありがとう。Hold on, I got a message. Dearest customer, thank you for experiencing the Dreamscape immersive game Hanu Adventure brought by Trog Studio. We hope that you had an enjoyable experience. Please do let us know how would you rate your gaming experience. One. There's no bad rating.The existence of a negative rating will expose the Dream Reverse to negative emotion and lead to unnecessary risks being taken in the game design. Therefore, we have not created a channel for a negative feedback. We hope that you will understand. If you are unsatisfied with your gaming experience, please complete offline feedback with Clock Studio Theme Park. We will be sure to accept any suggestion you make and present them to the designers in a tactful way. Clock Studio has prepared a great number of clearance rewards for customers inside the game scene, as well as a limited edition Hanu's Adventure Storybook.However, please be aware, if any special content unrelated to cartoon characters such as Clocky, Brother Hanu, Lawstone, etc. should appear inside the storybook, you are advised to stop reading immediately and destroy the book. What happens if I read it? This question will not be answered in accordance with Clock Studio customer service guidelines.However, in order to ensure that you do not encounter anything unexpected within the Dreamscape, please make sure to honor this warning. If you can just listen to this suggestion, you have a joyful dream adventure. I hope that you will reap great happiness inside this cartoon world we have created. They are definitely hiding something. They are definitely hiding something.Right.Bye, Firefly. Let's head to your secret spot. こっちに行こう。あれ？あそこで何かが。チクタク！助けて！助けて！死んじゃうよ！誰か！Is this fun?Okay, this is part of the story quest. I can see a clock with limbs. まさか本当に僕が見えるの？チクタク、よかった、本当によかった。これでミーシャが助かる。ミーシャ？あ、ごめん、自己紹介がまだだったね。僕の名前はクロックボーイ。美しき夢の町ピノコニーの大スターさ。友達と一緒にこの町の平和を守ってるんだ。友達の名前はブラザーハヌ、ミスターソーダ、折り紙の小鳥、ハムスターボールの騎士、それからミーシャ。そうだ、ミーシャが危険な目に遭ってるんだ。チクタク、助けて、助けて。May I help?現実には存在しないアニメのキャラクターが見えたってこと？
It's as if the, I'm the only human that can. I'm the only one that can see Clocky. There. Firefly can't see Clocky. できるのは素直で純粋で無垢な心を持った子供だけなんだと思う。例えばこの灰色の友達とかね。Are you implying that I'm a kid? でも君って私より年上だよね。少なくとも見た目だけなら。Let's not insult Firefly. 灰色の友達、僕のことが見えるならきっと僕を助けてくれるよね。Let's not insult Firefly. 僕の友達のミーシャが大変なんだ。お願い、彼を助けてあげて。このままじゃ死んじゃうよ。He's begging for my help. それじゃあ先に、その、君にしか見えないクロックボーイを助けた方がいいよね。君を疑ってるわけじゃないの。夢の中では何が起きてもおかしくないから。Sorry. 私が行ってた場所は後でも大丈夫。チクタク、チクタク、早くついてきて、灰色の友達。Right. ミーシャが危険にさらされてるんだ。彼はあそこにいる。僕が案内するよ。ミーシャっていう名前は気になるな。とにかく何が起こるか見に行こう。 The doorbell guy that we saw earlier on, buddy. 急いで、ハムスターボールの騎士みたいに早く。同居があるなら、あそこに人がいっぱい。 Wait, Ekron! 落ち着いてください。皆さん落ち着いてください。ルールを破りやがって。どうやって落とし前をつけてもらおうか。どうしてこんなことに。 Hello there, Akron. Is that Akron? え、あの人を知ってるの？ほら、見て。僕は嘘なんかついてなかったでしょ。本当にミーシャが危険にさらされてるんだ。チクタク、お願い、灰色の友達、ミーシャを助けて。 Okay, so please fill me in on what's going on first. クロックボーイと話してるの？うん、私も何があったのか気になる。チクタク、チクタク、こんなに混乱してるのは全部ボスストーンのせいだよ。ストーン？ボスストーンは美しき夢の街で一番の悪党で、すごく貪欲なんだ。町の住民たちを全員追い出して、貴重な石材を独占しようとしてる。そこで自分の手下を使って無教を混乱させて、みんなのプラスの感情を奪い去った。それ以来、美しき夢の町は不安と争いに満ちて、住民たちのまとまりもなくなっちゃったんだ。でも僕は美しき夢の町の守護者として黙って見ているわけにはいかない。クロックトリックを使って無境に流れるプラスの感情をみんなの心に戻せば、きっと前みたいに仲良くできるはずだよ。By using the flower of clockwork? How do we do that? きっとクロックトリックをマスターできる。なんたって君は僕のことが見えるくらい特別だからね。Well... それに君は美しき夢の街のお客さんだから、ボスストーンも君がいることは予想してない。君が手を貸してくれれば、あの大悪党も泡を吹くはずさ。Are you sure about this? 大丈夫。とにかく、まずはやってみよう。目を閉じて。ティクタク！これで僕たちは一心同体だよ。体の中で力が流れている感じはするかい？ああ。さあ、今からあの怒っているギャングのボスのところに行こう。クロックトリックを使ってみんなにプラスの感情を注ぎ込めば。 And Fireflies over there staring at me. いいかい、絶対にクロックトリックを悪いことに使ってはいけないよ。僕たちは美しき夢の街の守護者だからね。チクタク。
Right. So, use the clockwork on the gangster boss. Kozo wa hikkondaru! Ano onna ni dare wo okurasuta no ka omoi shirasete yaru! Here comes the clockwork. Use your clockwork to tune this person's. Oh, I see. I remember seeing this in the special program. Okay. Let's go with. Puppy. やった！でもあいつはどうしてあんな風になっちゃったんだろう。I saw a doll and got it moving。それだ。それは君がクロックトリックを成功させた証拠だよ。それにしても。あいつの様子すごく怖いな。まるで本物の気まぐれなボスストーンみたい。What? Do you want me to go with calm? おーみんな。失礼を許してくれ。夢の地、ピノコニーによく来てくれたな。野郎ども、整列しろ。俺たちの客人をしっかり歓迎するんだ。Yes。はい。よーい。よし。ようこそ夢の地ピノコニーへ。Buddy, this is kind of scary to be frank. To be able to have the capability to manipulate one's emotion, that's kind of scary. ねえなんかいらねえよ。当然のことだからな。当然のことです。うわ、すごい。君は彼らの中でかなりの存在感を放ってるみたいだね。それなら彼らに出ていくようお願いできないかな。 But as long as it's being used for a good purpose, then fine. Can we have some privacy, please? もちろんです。すべて皆さんの仰せのままに。野郎ども、大さんだ。客人の憩いの時間を邪魔するんじゃねえぞ。はい、ボス。また会いましたね、お客様。あなたが僕たちを助けてくれたんですか。 Yes。 え、兄さん、この灰色の友達を知ってるの。 In a way, yes。 大切なお客様で、最近お友達になったんです。あなたにも話したと思うんですけど、覚えてませんか。あれって彼のことだったのか。とにかくありがとうございました。あなたが駆けつけてくれなかったら、ここは大混乱になっていたことでしょう。ありがとう。こんなに早く再会できるとは思わなかった。 Likewise. I'm surprised too, as a matter of fact. さっきの混乱、仮面の愚者という集団が町で騒ぎを起こし、秩序を乱していたらしい。私は偶然この場所を通りかかり、取り調べを受けたんだが、その最中に何やら誤解が生じてしまってな。その結果、またあなたに迷惑をかけることになってしまった。はい。このお姉さんも君の知り合いなの？ Yes。 一度会ったことがあるだけで知り合いというほどではないさ。彼はホテルでも私を助けてくれた優しい人だ。あなたとも出会えて光栄だ、綺麗なお嬢さん。綺麗なお嬢さん。Firefly got flattered。さっきの男に何をしたんだ。あの一瞬の感情の変化は少し気になる。私もそれを聞きたかったの。一体何
何があったの？Clocky taught me some clockwork. その通り、僕だよ、クロックボーイだよ。もちろん、君のおかげでもあるけどね。君のクロックトリックがなかったら、美しき夢の街は大変なことになっていただろうから。クロックボーイ。そう、あのアニメのキャラクターの。それが現実に現れたみたいなの。つまり、無境の中にね。私はあまり状況が分かってないんだけど、彼が言うには素直で純粋で無垢な心を持つ子供にしか見えないんだって。It means only adults can see. 私も子供と言える年齢は超えてしまっているようだな。だがそのクロックボーイが本当に存在するなら多くのことに説明がつく。君にも僕が見えるの？あなたのそばに何か実体のないものがいることはわかる。残念ながらあなたのようにコミュニケーションを取ることはできないのな。Oh, she can feel its presence, but she can't communicate with it. 多少なりとも反応することでこの夢の中の不思議なものを感知できるのかもしれない。あなたはきっとその感覚が私よりも鋭いんだろう。最初はあの上品なメモキーパーがあなたの頭の中に何か残したんじゃないかと思っていたが、改めて考えてみるとこの夢の中には彼女のような特別な存在が少なくないようだ。She's talking about next one. あなたと別れてからほどなくして、私は偶然舞踏会の会場に迷い込んでしまい、黒いベールをまとった女性にダンスに誘われたんだ。踊るのは初めてだったが、忘れられない経験になった。So shortly after the Akron and Trail Wizard parted ways, Akron encountered the Black Swan. Okay. ただ彼女に名前を聞くのを忘れてしまってな。Yeah, it is Black Swan. から来たことだけは分かっているんだが。Because only Black Swan is from the Garden of Recollection that is being invited into Panacony. ああ、彼らはミームの形で世界を巡り、特定の人の前にだけ現れる。あなたの言っているクロックボーイと似ていると思わないか。In a way.ファミリーの宴だけあって、招待された客は私たちが想像しているよりもずっと多いのかもしれない。とにかく、またしても世話になったな。私は二人のデートを邪魔するつもりはない。どうか夢の中で楽しい時間を過ごしてくれ。デートじゃないから。行っちゃった。じゃあ私たちも？こっちはもう大丈夫だから、君たちも好きなところに行くといいよ。ありがとう、灰色の友達。本当にありがとうございました。やっぱり七死人はすごい人ばかりですね。また縁があったら会いましょう。また会おう、チクタク。Well, that's the end of one part of the soul quest. 今度は見えない友達に捕まらないようにね。And just like that, Misha has become a visitor to the Express. Now you know how to use clockwork, both by changing someone's emotion. Different emotion bring different surprises. You can use clockwork on anyone with a clocky mark on their heads. When you get the chance, make sure to try it out as much as you need.Right. Now then, where is...Hold up. This side. Oh wait, before that, I just realized. Yank.
き。Dawn of Extermination。 Oh! New Misha Sticker, okay. Neat.Oh, so that's what it is. The shape over here is different. ごめんなさい。これから行く場所はピンボールマシンに乗らないといけないの。お先にどうぞ。私は後ろからついていくから。え?Into the pinball machine. Activate. Activate. Rotate. Launch.秘密のアジトってカフェ。ほら、there's a grab a bottle of Soul Guard, make your dreams a blast. Dear guests, let's drink the Soul Guard together. It's my treat. Ah.Oh, the puzzle. Okay. How does he go up?目覚めろ我が主たちよ。おい、一緒に目覚めたまえ。目覚めたまえ我が主たちよ。 Which translates to awaken my masters。 着いた、ここだよ。Is this your secret stronghold? そうじゃなくて。こっち。What a beautiful. Let's be a bit sarcastic. 秘密のアジトは中にあるの。文字通りの意味だよ。先にお手本を見せてあげるね。最初はちょっと暗いと思うけど、離れないようについてきて。お、スパークル。ねえ、ちょっと聞きたいんだけどさ、君が女の子の気を引く方法って大っぴらに後をつけることなの？もう半システム時間になるけど。正確には45分だね。楽しい時間はいつもあっという間に過ぎるもの。そうだろ？クジャクちゃん、君の目って綺麗だよね。故郷はツゴンニア？シゴニア？もっとヒントが欲しいのかい？例えば、僕がエビキン人とか。エビ人？
ビの目は君ほど鮮やかじゃないけど、曇ってるわけでもないよ。全宇宙で君たちツガンニア人を知らない人なんていると思う？生まれつきの詐欺師で、泥棒で、八方美人で、それから腹黒。Right, I just remembered. Sparkle is voiced by Ueda Reina-san. Same Japanese voice actress as Ganyu from Genshin. Yeah, it's not necessary. The dark place is not suitable for my personality. After all, this beautiful dream is better for me.軽薄で、見えっぱりで、見かけ倒しでそれに雨が降らない。僕の服はとってもデリケートだから、雨風には耐えられないんだ。その減らず口閉じてくれる、クジャクちゃん。もう帰って。花火たち愚者はバカじゃない。カンパニーのワンコとお友達ごっこをするつもりはないの。へえ、その言葉は本当かな？君はカンパニーの人間と友達になったことがないのかい？花火がピノコニーの歴史を知らないとでも思ってるわけ？君たちのくだらない社内政治に花火を巻き込まないで。ヒストリーオピノコニー。愚者。この宴に招待された時から君に選択の余地はない。早く誰につくか決めて、何も失わないようにした方がいいよ。Pick a side? わかったようなこと言うんだね。あのファミリーの手羽を自分の側に引き入れたみたいな口ぶりだけど。チキンウィングボーイ from the family? 何してんの？クジャクちゃん。服を脱いでひざまずいて、カンパニーは絶対にピノコニーを責めたりしませんって約束したとか？君。もう諦めたら？どうせ君たちは他人をチップにすることしかできないんだから。チップにすることの何が悪いんだい？ギャンブルのテーブルではチップだけが損したりしない。ガーデン・オブ・リコレクションも請求列車の人たちもそれをよく分かってる。おお、ガーデン・オブ・リコレクション？ブラック・スワン？でも本当に賢い。The early alliance with Black Swan as well?賢いと思わない？いい？クジャクちゃん、君もパブの招待を受けたことのある人なんだよ。仮面の愚者を仲間に引き入れたいなら頭を使って、笑いの神様が何を求めてるのか考えないと。 The laughter? 花火がアドバイスしてあげる。君が誰も説得できないなら口の聞けない人を仲間にしてみたら？少なくともそういう人なら君に反論しないんじゃないかな。So right、じゃあね。There's so much going on right now. ありがとう。口の聞けない人を仲間にする。肝に銘じておくよ。本当に面倒だな。どうやらまたファミリーに会わないといけないみたいだ。Looks like there's some politics involved in this. Okay. Now then. こっちに来て。Alright, alright, alright. Hold on. Here's your chest.Oh. もうすぐだよ。おお。はいはいはい。見て、綺麗な場所でしょ。観光客は本来ここに来ることが許されないの。私たちも他の人に見つからないように気をつけないと。でも心配しないで。別に危険地帯ってわけじゃないから。
ここは黄金の時の教会だと思ってくれればいいよ。もっと外の向こうに行くと、今もファミリーが建設や改装をしてるの。私の秘密のアジトはこの中にあるんだ。え？こっそり中に入ろう。退勤したい。もう少し左側に動かすべきね。What is this again? Is this guy wearing a mask or some kind? Because it reminds me of Dr. Ratio. Burden Manager? Hold on, let me do a bit. A strange statue. Huh?Alright, let's focus on the main quest for now. I'll do the exploration later on. Oi, そこの二人。この先は工事中だから、関係者以外立ち入り禁止だ。Oh. もう見つかっちゃった。Could you let us through just this time? そこをどうにかしてもらえない？誰にも迷惑かけたりしないから。ダメだ。上の決まりで、ドリームメーカー以外は誰であろうと。Only the dreamers are allowed here。ずいぶん固くなだね。Well, we know Galadriel。聞いたこともない。たとえ夢の主本人が来たとしても、お前たちを中に入れることはできない。Huh? You never heard of Galadriel? これ以上しようとしても無駄だ。帰ってくれ。それが双方のためだ。彼を説得するのは難しいみたい。他の方法を考えよう。もしかしたらまたクロックトリックが使えるかもしれない。 Yeah, I was thinking of the same thing as well。 これは別に悪いことじゃないよな。Yes, using it to change his これ以上小細工しようとしても無駄だ。帰ってくれ。それが双方のためだ。The composed man before he appears in penetrant robe. Perhaps you need to provoke him a bit. Provoke.In other words, angry, right? なんと言わせるつもりだ。工事中だから立ち入り禁止だって言ってるだろ。お前たち、何としても俺の前に現れるつもりか。それなら容赦しないぞ。OK? 自ら面倒を招くとはな。あまりいい気になるなよ。こっちだって、お前みたいなやつは大勢見てきたんだ。 Because the word provoke is there。 若くて元気があるのをいいことに、何も恐れず毎日フラフラ遊びながら問題を起こす。利己的で、社会に貢献することなんか全く考えてない。 Sad is definitely not provoke。 お前のようなルールを無視するだけでは、 So the only emotion is angry。 押し寄せが必要だ。行け、スイートドリーム劇団。こいつらを思いっきり懲らしめてやれ。 Right。It's ass whooping time. Subarashi toki wa sayonara. Kenkyu no kachi ari. Tachi nasai. Oyasumi. Yeah. The swing did. Oh, the swing did get the job done.まさか負けるとは。これが青春の力なのか。もしあの時の俺にもこんな力があったなら、いや、俺たちは違う結末をたどったのかな。さっさと行け。これは勝者の権利だ。存分に楽しむといい。
Right, win. ようやく通れるようになったのはいいけど、彼ちょっと役に入りすぎじゃない？最終的にこうやって入れるなんて、クロックトリックって不思議だね。いたん？全員死刑。ルールは破るためにある。優美な身構えですね。本質は同じ。落ち着いて。即戦即決と行こう。 Nah, not, it's not worth using not worth using gap cards all in this when they are restacked. 人体は皆脆いがゆえに美しい。Another enemy. いたん。チェックメイト。命の花びらよ、いつ咲こうとも風に吹き落とされる時は来る。素晴らしい時はやがて過ぎ去る。お別れの時間よ。ティームワイプ、ナイス。人体は皆脆いがゆえに美しい。ここから先は道がないから、ドリームメーカーの道具を借りるの。これからやることは君の想像を超えてるかも。Activate Dream's Eye。Oh, right. I've seen this in the special program. Activating the Dream's Eye allows you to switch the Dream View, Dreamweaver's view. In this mode, disconnected paths of those with high discrepancies will be connected in an incredible way. Press this button to switch between Observer Mode and Action Mode. Observer Mode provides additional information about the scene, while Action Mode grants character movement and interaction.In the Dreamweaver's view, your character's movement is limited within the screen boundaries. To move beyond these boundaries, you need to deactivate the Dream's Eye. Interact with the Dream's Eye to enter or exit the Dreamweaver's view. To quickly deactivate the Dream's Eye, press the minimap in the upper left corner to open the world map and teleport to an activated space anchor. Gotcha. So... 空間がつながった。これで向こう側に行ける。カタルスケはこうやって無境を修繕してるんだ。不思議だよね。ナイティンゲルファミリー。ディアクティベイト。エターナルゴールデンブレイド。はい。見せてマイスローンディングス。おお、エネミースポッテッド。痛い。 Engage combat mode。 素晴らしい時はさようなら。優美な身構えですね。根は巡る。お注射の時間よ。おい。立ちなさい。即戦即決と行こう。ルールを破るためにある。エネルギーリデュース。What?まだまだだな。Wait, what?
平気よ。呼吸するその感覚覚えておいて。優美な身構えですね。はっ、落ち着いて。手の施しようがないわね。エミヒラブお薬の時間よ。助かった。まだまだだな。Oh no, Cap, that's down. Maybe I should retreat for now. Origami birds gathering face, okay.Yep, I'm back here again. Bollocks. You know what? Screw it. Let's just focus on the main quest. Enough fooling around.I wonder where is this though? Oh! あと空中に浮かぶ建材も利用できるよ。 Interacting with this device highlights the corresponding dream modules and their trajectory. Use interactive operations to rotate or move the module along the set trajectory. Okay. Move the module.When I activate combat mode again. 水面に浮かぶ板に乗るような感じだね。向こうの方へ。Sorry for flying. Activating combat mode.さようなら。あ、優美な身構えですね。本質は同じ。お注射の時間よ。立ちなさい。始めるか。Maybe that fight should brought in Jin Yu. 人体は皆脆いがゆえに美しい。Hold up, wait a minute, let me grab this. ここから向こう側の建物の屋上に行けるのはちょっとした仕掛けを使わないといけないんだけど、確かここに隠しておいたはず。Puzzle gentleman holding dream jigsaws may appear anywhere in Panaconi.Completing the jigsaw puzzle will make the object within it appear in the dreamscape. Draw jigsaw pieces and place them in the correct position within the frame. Press jigsaw pieces to rotate them from the correct angle. Once a puzzle is complete, the object within will appear in the dreamscape. So... Yep, it's a freaking hit.Next. I believe this one is right over here. パンって出てくるの、何度見ても夢っぽいと思う。Rotate module? Alright, let's keep going.Activating combat mode. Subarashii toki wa sayonara. Ne wa mojiru.
悪いけど、おやすみ。即戦即決と行こう。Oh, there's a phase two. Oops. やがて過ぎ去る。さようなら。Next. 人体は皆脆いがゆえに美しい。Oh, I see an enemy on the other, on that side. Come on, let's just keep moving for now. Try my best not to engage as frequent. Oh.Oh, this one, this one. Activate. Hold up. Let me solve some puzzles first. Okay. That's how it works. Now, wait, wait. Let me think how to go to the other side.全体を一望できるんだ。
It's one right. 今回は少し複雑な構造だね。よく考えないと。Hold on, take a break and admire the Panaconi Grand Theater. This one? ほら、あそこ。色とりどりの美しい夢そのものみたいに、永遠にまばゆい光を放ってるの。あの光を浴びてる人は、きっとそのぬくもりに引き寄せられるんだろうな。まるで、火を追いかける無数のホタルみたいに。行こう。まだ半分くらい道のりが残ってるんだ。Half the journey is still ahead of us. Okay, let's get back right over here.So I think I'll just start from right over here. Then start the dream module. Move this. Then go down right over here. What happens if I do? この状態で浮いている建材を動かせるかな? Oof.Then hit down again, deactivate. Family は銀河から多くの芸術家、建築家、学者を招いて、ドリームメーカーっていうチームを結成して、ピノコニーの美しい夢を紡いでいるの。ここは観光客が足を踏み入れない開拓地だから。町の中心みたいに賑やかじゃないけど、私はこういう静かな雰囲気が好きなんだ。Enemy, you know, enemies are fun.Okay. It should be easy. あの建物からこの建物まで一瞬で移動した。現実世界ではありえないよね。チェックメイト。ルールは破るためにある。優美な身構えですね。本質は同じ。お疲れ様です。即戦即決といこう。ダブルキル。And battle over.人体は皆脆いがゆえに美しい。痛い。命の花びらよ。いつ咲こうとも。風に吹き落とされる時は来る。素晴らしい時はお別れの時間よ。あ、おやか。生命は呼吸するだけではない。根は巡る。悪い気ね。おやすみ。
やおち。Right, wing on. Oh, there's a bunch of memories right over here. Investigation log comes later because I focus on the main object. Oh. 今までと同じだね。もう慣れてきたでしょ。Yep. Some dream jigsaw pieces are unstable and may move to another location in the scene during interaction. Follow the instructions to retrieve the scattered piece and complete the puzzles. What? 一体どこがおかしいんだ。長いことセラダを飲んでないせいか、それとも2ヶ月錬金してるせいか、どうして今日に限ってインスピレーションが湧いてこないんだ。 You seem distressed? だが、なんで観光客がどうやって入り込んだのかは知らないが、今は邪魔しないでくれ。期限までに提出できなかったら君たちまでひどい目に遭うぞ。アップリーフアピー。おー、really? Emotion absorption? Oh, brother.Obtain the Dreamweaver's missing emo gear from a passerby.人体は皆脆いがゆえに美しい。はい。Let me focus on this one first. 一体どこがおかしいんだ。Find a way to uplift the dream people.Oh, I found the other one. Oh, okay, yeah, yeah, yeah. I got it. I found that one gear. So, absorb emotion. Okay. Now let's head right over here.Unlock the emo dial. Ah, 思いついた。素晴らしいアイデアだ。紙に書いておこう。いやいやいや、寝て目を覚ました頃には忘れてるに決まってる。思い立ったらすぐ行動するべきだ。いっそのことを今から再現してみるか。考え事しながら行っちゃった。でもパズルのピースを残してくれたね。There are emo dials missing specific gear in the dreamscape and cannot be tuned. However, you can obtain the required gear using emotion absorption by exploring the dreamscape. Pay lots of attention to these people. You receive additional surprises once you fix all of the TikTok. Have you seen these ones on the retreat piece? Rotate. Yeah. すごいよね。どんなご褒美が欲しい? Support guide would appear in certain specific overworld gameplay.
Follow support guide and finish the corresponding operation to arrive at the destination from the current mission. Okay. Let me head right over here. Yes. I'm supposed to head down? ここ本当に複雑な構造だね。通るたびに頭が痛くなる。ドリームレンズを起動するだけじゃなくて、何度かオフにしないとクリアできないんだもん。Okay, let's move the module. Deactivate Dream's Eye.いたね。チェックメイト。ルールは破るためにある。素晴らしい時はさようなら。Okay, hopefully that got the job done. 人体は皆脆いがゆえに美しい。 Also, I ran out of. Rotate. Okay, this should be interesting. ここ本当に複雑な構造だね。通るたびに頭が痛くなる。ドリームレンズを起動するだけじゃなくて、何度かオフにしないとクリアできないんだもん。It should be very interesting. Ah, okay.Close this. Deactivate. なんとかできた。ここを通り抜ければもう障害はないはずだよ。Let me check my surroundings first. Boss.前回は見張りなんていなかったはずだけど、私が何度も出入りしたせいで注意を引いちゃったのかな。Oh boy. It's a dinosaur. 迂回するのは難しそう。あいつらを気絶させるしかないね。I'm ready. よし、じゃあ、あいつらを追い払おう。いいところに来たわね。命の花びらよ。いつ咲こうとも、風に吹き落とされる時は来る。0 by 6? What does that mean?研究の価値あり。根は曲げる。おやすみ。落ち着いて。Yikes. Yikes.素晴らしい時はさようなら。That hurts.間に合ったよね。ほんの気持ちよ。気にしないで。これが命の温度。ティガイボインキャスター。こいつ。生命は呼吸するだけ。立ちなさい。
お注射の時間よ。呼吸するその感覚覚えておいて。やばい。着いた着いた。ここだよ。1歌声？どこから聞こえてくるんだ？ I don't hear any singing though. Then again, I'm using the speaker. Whoa! The view though. この歌知ってる？傷つく誰かの心を守ることができたから。 Oh, it's by Robin. あのロビンの曲だよ。もうすぐ女王セレモニーだから、無境の中でも時々彼女の曲が演奏されるの。ここは夢の中の空に一番近い場所で、街の喧騒から離れていて、ドリームメーカーの言い争いもない。誰にも邪魔されることなく、今の風景、人、そして夢を感じられる。なんて綺麗なんだろう。時間が永遠に黄金の時にとどまって、金色の夢になってる。パブの愚者やガーデンのメモキーパー、放浪する巡回レンジャー、カンパニーの使者、請求列車の七死人、それから私。ここでは理由に関係なく誰もが平等に眠りにつく。それぞれの目的はあるだろうけど、 I don't think she's part of the Galaxy Ranger, is she?But then again, Akron and her has no, literally no connection. What is my name? 本当は私は密航者なの。 I know. So she's a stowaway. やっぱり君は騙せないね。私の故郷はとっくの昔に滅びてるの。レギオンの仕業かもしれないし、スウォームのせいかもしれない。私はピノコニーの多くの現地人と同じ生還難民なんだ。調和はあらゆる人々を受け入れた。遠くから来た放浪者たちもね。でもファミリーは彼らを受け入れたけど、結局みんなここの人じゃないの。この輝かしい大都会の中で、ある人の夢はピノコニーと名付けられたけど、ある人の夢は現実と変わらない。ここに来る普通の人たちはみんな最初は同じ目的を抱いてるのに。私もそうなの。現実の私は叶わない望みを抱いてる。それはあまりにも強烈で、だから無教に訴えることにした。ジス、What's your wish? ロストエントロピー症候群。この言葉を聞いたことはある。エントロピーロスシンドロム、奇妙な現象なの。この病気にかかった人は物理構造が不可逆的な慢性乖離に陥る。要するにゆっくりと消えていくってこと。そしてその消失は周りの人にはほとんど気づかれない。人並みに走ることもジャンプすることも他の人と会話することもできる。全部正常に見えるの。ただいつも人より少し遅いだけ。それがさらに遅くなっていって、いつか自分と世界全体の境界が曖昧になる。Oh, no. 現実と夢が同じようにバラバラになるせいで区別がつかなくなる。だからどうしても拒めなかった。想像できる？この夢の中では私、冷たい医療カプセルの中にいなくてもいいんだよ。医者の言葉を忘れて自分の体で好きなものを聞いて
見て触って考えて感じられる。この世界は真実じゃないけど、この感覚は何よりも大切なの。今この瞬間のように。ごめんなさい、ちょっと事情があって、まだ全部は打ち明けられないの。でも君に正直に伝えたいこともある。時計屋の遺産は確かに私が追い求めてるものだけど、だからといってそれをめぐって私たちが対立する必要なんてない。少なくとも私はそんなこと望んでない。君には教えてあげる。でもそれは今じゃない。あー、ダメッツ。焦土の夢を見た。一本の新芽が土を突き破り、朝日に向かって咲き誇る。そして私に囁くの。招待状の質問を覚えてる？生命体はなぜ眠るのか。見て、この夢の地では全てが許され、あらゆる可能性がある。振り返りたくない過去は泡のように消えて、向き合いたくない明日は永遠に訪れない。人々はなぜ眠ることを選んだのか。私はね、夢から覚めるのが怖いからだと思う。なんだか重苦しい雰囲気になっちゃったね。ごめんなさい、こんなはずじゃなかったんだけど。どうすれば空気を変えられるかな。そうだ、君は列車に友達がたくさんいるんだよね。こういう状況になった時っていつもどうしてるの？Let's go meet Marsh. Marsh would fought a sis to take a selfie with her. Jitori, Jitori. それいいかも。っていうか、ここには何度も来てるのに、どうして写真を撮ることを思いつかなかったんだろう。でも一人で撮るのはちょっと慣れないな。一緒に撮らない？記念だと思って。笑わないでほしいんだけど、私カメラを向けられるのが怖いの。はい、君が持って。 Girl hands the phone to you. Her eyes fill with expectations. You take the phone, launch the camera app, and switch to the front-facing camera effortlessly. Then, extending your arm, you hold the phone at a distance, ensuring both youAssuming both of you are captured in the frame. I think I know what's gonna be on my thumbnail. Just wait. I'm ready. Okay. Yes, draw. So, screenshotting in 3, 2, 1. 1. Damn it. 2. Cheese.Wait, I got an idea. Hold on. Chill. Ah! Damn it! Are we all having fun? Lots of fun, sure. But something feels off. It doesn't feel very real. It's what? I can't decide it. We're in a dream after all.I saw a guy wearing a plaster head sculpture at the auction and walked off without doing any shit. That's Dr. Unpleasant Discoveries. Looks like a trip back to reality is a motive. Let's meet up in my room. Hold on.
Just be sure. Okay, at least I got a picture. I got my thumbnail. もう帰るの？時間が経つのって本当に早いね。私も現実世界に戻って休もうと思ってるの。行こう。黄金の時でお別れしよう。Gentleness, the name of Nocturne. Pumping heart. Okay, back to the golden hour. Why am I getting a bad feeling? まだ早いし、どこか行こうか。そもそも、現実に戻るにはホテルに行かないとダメなんじゃないか。おかしい。みんなどこに行ったんだ。Damn it!Get to the golden hour and maybe the crew. I just realized. Sector clear. There's literally no one. I see Sampo. Sampo? Aitsu ga nani ka takuranderu no ka?Be sure. またお会いしましたね。ああ、僕の忠告を気にもかけていないようだ。残念です。そんなにその少女に夢中なのですか？ Oh, shut up. I'd rather trust her than you. あなたは本当に。あまりに周りが見えていない。気をつけて。今ならはっきりわかる。君の友達には問題があるって。おや、この勇敢なお嬢さんはあなたを守りたいようですね。なぜでしょう。あなたたちそんなに親密な関係でしたっけ。ふざけないで。あなたの性格とっても好きですよ、お嬢さん。そこの足毛と違ってあなたの鼻が利くことも認めましょう。それでもあなたは集団に遅れをとっている。この状況になってもまだ気づいていないのですから。ファミリーが隠したこの美しい夢の裏に隠された秘密に。そして氷雪の世界を救った開拓者。あー、サンポのやつ、ヤリーロ6の物語を一体どれだけ誇張したの。ま、彼の話を信じちゃった方が悪いか。本当に足毛ちゃんには失望したよ。No way. What the hell? 本当の無境の中で。スパークル。So Sampo wasn't.So Sparkle was disguising as Sampo all this while. Ayayay. ここはどこだ?
ホテルに戻ったのか。いや、この感じ、夢に入った直後の景色と雰囲気が似てる。A message. Looks like a trip back to reality is also true. Let's meet up in my room. Oh no. 連絡はできないか。ミハイル、いるの？どこに行ったの？うわ。Oh boy.Oh, why? やっぱり君もここに。What happened? 私にもわからない。とにかく、私たちはまだ夢の中にいる。他のどこでもない。ましてや現実でもない。空気中に奥室独特の感触があるから、間違いないよ。でも、ここは私が知ってる美しい夢とは全然違う。幽閉、静寂、不安。この漂ってる文字が見えるでしょ？ファミリーが収めてるピノコニーなら、こんな場所あるはずがない。そうなると、これは、夢の泡？違う。覚えてる？私たちが気を失う前、君の友達はこう言ってた。本当の無境って。The real dreamscape? This is the family secret? 確信はないけどね。私もふと気づいたことだから。いずれにしても、ファミリーが無境の真実について何か隠してることは間違いないと思う。それに、君も目が覚めた時に気づいたでしょ？そこら中から聞こえる時計の音、私の直感が言ってる。ここに隠された秘密はきっとあの謎の時計屋にも関係してるって。もしそれが時計屋の遺産を指してるなら、今ピノコニーの夢の中にいる全ての人に密接に関係してることになる。行こう。真実を見つけるためにも、ここから出るためにも、まずは動かないと。Right. いた？チェックメイト。素晴らしい時はさようなら。人体は皆脆いがゆえに美しい。少しも意外じゃないわね。Explore this area。わかった。かくれんぼがしたいんだ。ここは通れないみたい。横の廊下から迂回しよう。行き止まりだ。この部屋の構造、もしかして私たちを壁側から迂回させたいのかな。Approach bubble tower and interact with it to obtain bubble charges. Okay. まさか本当にできちゃうなんて。無境の重力を勝手に変えるのは厳しく禁止されてるのに。気をつけて、ミハイル。
Whoa. Ding. What the hell is that? Looks hidden. Ah, I see. Then screw it. Let's keep moving forward. Nah, let's not engage. What do we have over here? I'm doing my best not to engage as many enemies as possible. Interesting. Right, let's start from here. He been spotted. Activating combat modes. Checkmate. の花びらよ、いずれ風に吹き落とされる。おやすみ、落ち着いて。全員死刑。ロンバトン。素晴らしい時はさようなら。パン。お。At least my heal didn't feel wasted. Oh. One? Check my surroundings. And I just realized the minimap is blurred. Like, are you serious? Yoink. Whoa, what the hell am I looking at? Fushigi. Hontou ni yume no naka de shika mirarenai keshiki mitai.さっきから浮かんだり消えたりしてるこの文字って誰の心の声なんだろう。ミハイルって誰なのかな。ミハイル。Have I heard this name? なんとなくわかる。あれに込められた思いが迷い、恐怖、悲しみ、そして。ほとんど感じられないほど弱々しい。死を顧みない決意。Let's just continue on. Maybe next time. Look, I will do all this once I've gone through the, story quest for Brindy. Balloon impact dirt? Checkmate. What the hell? Yubi na migamae desu ne. Ne wa mizuru.
ルールは破るためにある。おやすみ。立ちなさい。即戦即決と行こう。素晴らしい時はやがて過ぎ去る。お別れの時間よ。Done and dusted. Next. Skyru, wa ne. Let's head down.Yoink! Yoink! Yoink! Let's just follow the...No choice. No choice. Checkmate. Yubi na migamae desu ne. Konshitsu wa omezu. Ochitsuite. Hajimeru ka. Zeiin shiken.Wrong button. I pressed the wrong, the wrong sequence. It should have been run me first and then, Kafka, but never mind. Jintai wa mina moroi ga yue ni utsukushi. Sukoshi mo igai janai wa ne. Okay.I believe this is my next. Oh, wait, never mind. Scan the Jokyo Dakedo. Seiko Dane. Demo Family. Mukyo was Zeta Yanzen Date. Taigai Tekini Yaksuku Stetamani. There's definitely some.Alright, Kafka, enough playing with your violin. Let's continue on. ここにはパズルしかないね。Okay, so let's get. ピースは両側の部屋に飛んでいったみたい。
ストローク。ネクスト。 Just like that, I found the first piece?Okay. Next. Checkmate. 命の花びらよ。いつ咲こうとも、風に吹き落とされる時は来る。ルールは破るためにある。本質はお許し。お注射の時間、お休み。全員死刑。素晴らしい時はさようなら。Never mind. Moving forward. これでパズルの空きが埋まるはず。Right, let's go solve the puzzle.Get ready. なに？どうして急に明かりがついたの？びっくりした。それにしてもこんなにドアがあるなんて。多分この中のどれか一つから出られると思うんだけど。Unknown puzzle fragment.Leave this place through any portal. Let's go straight. This might be a maze. Nope.Let's try this way. This is... Whoa!This is some Silent Hill stuff right over here. Wait.
が眩しい。気をつけて、何かありそう。Okay, cutscene ready. Oh dear, boss fight. Alright, activate combat mode. Oh no. Fire, wind, and... Can I retreat?Hold on, Sorry, but I have to change the team. Fire, wind, and Imaginarium. Fire. That would be Himeko.Much. Win will be done, huh? Wait. Hold on, let me switch Himeko's light cone first.Boss fight time for you. Two piece boss, boss fight. Yore, nigasanai. Heta ni ugoku na. ないのね、人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。あっち行って。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。Entering sunset? What does that mean?巨実一年の前、oh, the ice. The ice. 同点元気超無一角うちの出番。And it got much.安心しろ。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。はい、He's frozen。重傷じゃの。ドリア。まだ分かってないのね。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。騒ぎを起こしたくはない。生死巨実同天元気超無一角はっ。ドッキリデミッチ。争いに意味はない。ロン逃がさないわ。一周であったモンスターたちに似てる。これ
れがファミリーの隠してる秘密なの？たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。おかし。戦闘は設計みたいなものよ。やっ、うちの出番。騒ぎを起こしたくはない。 Oh, he is aiming for Dang Heng. Dang it. やれ。直してやろうか。トリア、私に会いたかった。よいしょ。見せてやろう、氷炭の薬よ。ありがとう。たまには真面目に行こうか。ああ、when うちのとっておきを食らえ。 When I fun and next one 聖司虚実、一年のマナリ、同点元気、超の一角。When I put and Dex one, I'll go for this. Oh no. まだ分かってないのね。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。争いに意味はない。 Dan Heng again? Are you serious? ありえない。いい度胸ね。設計みたいなものに。直してやろうか。よいしょ。聖司虚実、同点元気、超無敵。ここから抜け出す方法はないの？たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。 Oh no, not again. やっ、踊れ。見せてやろう、氷炭の薬よ。 Kill everyone of us.Oh no, he aimed for Bailu! Wait, now what? What?! Oh no! Firefly!Next one. ただしい方法を知らなければ死の影から逃れること。Well, hello there, Mama. Ah, phase two?私はあなたたちの味方よ。私のことはメモキーパーブラックスワンと呼んでちょうだい。はい、ファイブレスワン、ヘプサウ。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。All right, next one can, Toria!
ないね。生死虚実、一年のマナリ、同点元気、超無一角。はっ、まだ分かってないのね。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。うNight has fallen. Two characters who are on the initiative will be locked on. Okay. Show you. Calm down. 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 Calm down.同点元気、超無一角。はっ、た直してやろうか。お、バイルエンマッチ。よいしょ。ちゃんと直さないと。ふっふっ、騒ぎを起こしたくはない。ゆっ、アメキッ。死ぬ気持ち直せんのかよ。 Yeah, I think I'm not sure how this 争いに意味はない。生死虚実、同点元気、超無一角。はっ、逃がさないわ。あんたのために用意したのよ。やっ、やいっ、見せてやろう、強炭の薬よ。安心しろ。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。10% で。はい、ヒミコ、you did the final blow. Battle over. また会いましょう。Whoa! And we're out of here. Oh! 目が覚めた、ネボスケさん。いい夢を見たようね。Hello there. Wait. どう？夢の中に私は出てきたかしら。 Wait, we're back to reality?私はただあなたたちを記憶域から出してあげただけよ。ようこそ現実のホテルレバリー。あなたが最もよく知る最も安全な場所へ。あなたの精神状態が正常でよかった。あの原子の無境の影響を受けなかったなんて運がいいわね。 I'm a dreamscape. Did she make out of it? あなた、あの子に随分関心があるのね。彼女は死を前にしても力の限りあなたを守ろうとしていた。私ですら少し感動してしまうくらいだったわ。あなたの頭の中が疑問符でいっぱいなのは分かっているけど、焦らないで。まずはあなたを心配している仲間たちに無事を報告しましょう。All right, let's assemble with the crew first. Ayashi, そんな都合のいいことある？あの人は絶対問題があると思うけど。姫子さん、ほら、約束通りこの子を連れて帰ってきたわ。大丈夫？
現実にも夢にもあんたがいなくて、うちめっちゃ心配したんだから。おう無事でよかったわ。紹介するわね。彼女はブラックスワン、ガーデンオブリコレクションのメモキーパーよ。 So, you know each other? ヒメコが言うには、無境の調査中に偶然会ったんだってまだ知り合ったばかりなの。でもあなたのおかげで、この機会にお互いの理解を深められるかもしれないわ。それで、どうしてあんたはあんなところに落ちたの？何があったか教えてくれる？ Well, let's elaborate on what he experienced. つまり、君を襲ったのは赤い服を着た、現実が得意で他人の姿に化けられる女性ということか。彼女の名前は花火。ピノコニーに紛れ込んだ仮面の愚者よ。でも安心して、あの子はしばらく皆さんには手を出してこないから。きっと今頃は自分が成功したと思い込んで、どこかで意気揚々としていると思うわ。君は彼女のことをよく知っているようだな。もちろん、私はここにいるすべての人間を知っているもの。ピノコニーでは誰もが嘘をつくかもしれないけれど、記憶は嘘をつかない。だからこそ私は皆さんに一つの事実を明らかにするわ。花火さんのトリックは人を幻覚に陥れることができるけれど、あの奇妙な夢は彼女とは関係ない。ピノコニーそのものに由来しているの。ん？ピノコニーそのもの？あ、まだ気づかない？いわゆる無双の地というのは、ファミリーが何らかの手段で大切に守ってきた成果であり、美しく造成された夢なのよ。そして彼の落ちた記憶域、それこそが無境の本来の姿。混乱、危険、謎、変幻自在の迷宮に住む記憶の獣。彼女の言う通りかもしれないわ。みんな夢に入った時に見た景色は覚えてる？Locks, fish, the deep sea. あれ？みんな同じものを見てたの？うちも覚えてる。あとは客室。そこから鏡を通って長い廊下に出て。思考の回廊。ホテルのスタッフはそう呼んでいた。Gallery of その景色と夢の中のピノコニーは全然似てないけど、ブラックスワンの言った無境とはよく似ていると思わない？確かに最初は気にしていなかったが、よくよく考えてみると両者の共通点は多いようだ。それに常連客から聞いた話だと、夢に入って最初の駅はもともと無境ホテルだったけど、ちょっとした事故があってホテルは現在修繕中らしいの建物はどんな時に修繕が必要になるかしら。彼が経験したことと結びつけて考えれば、答えははっきりしているわ。ピノコニーの美しい夢は沈没している。元の姿に戻って深海に沈んでいるの。沈没？それって無境世界は崩れかけてるってこと？無境ホテルで起きていることはその予兆よ。Oh. なるほど。これでファミリーの言葉の違和感にも説明がつく。もしこのニュースが外部に知れたら、宿泊客の実際の安全性がどうであれ、宴の星の評判は必然的に影響を受けることになる。調和セレモニーが近づいている今、彼らはそれを隠すしかなかったんだ。宿泊客の安全、
それすら保証できないかもしれない。彼の遭遇したモンスターが最高の証明じゃないかしら。もう一つ教えましょうか、あの記憶行きミームについて。死と暗殺を暗示するミームがなぜファミリーが絶対安全と宣言する夢に現れるのか。ピノコニーでは誰もが嘘をつく可能性がある。それにはファミリーも含まれているかもしれない。ブラックスワン、現状は十分理解したわ。あんたの最初の提案に戻るけど、ガーデン・オブ・リコレクションはどんな理由で請求列車と協力しようと思ったの？ああ、少し訂正させてほしいのだけど、これは私個人のお願いで、ガーデンを代表するものではないの。答えは簡単よ、姫子さん。私はただ交換をしたいだけ。記憶に関する交換をね。職務の他に私にも個人的に追求したい美学があるの。私はメモキーパーであると同時にコレクターでもある。 I'm looking respectfully, okay? Shut up. 私もキラキラと輝く貴重な記憶を目にしたい。こう言えば理解してもらえるかしら。そしてあなたたちは請求列車の七シビット、開拓の道を実践する者。私はあなたたちの潜在能力と、あなたたちがこの舞台で放つ唯一無二の輝きを信じているの。これが私が皆さんと友達になりたい理由よ。悪夢と美しい夢が交わる地、それこそが記憶のゆりかごにふさわしい。分かったわ。でもあんたに返答する前にこちらでいくつか話し合いたいことがあるの。構わないわ、好きにしてちょうだい。ほら、姫子、どう思う？彼女の話は信用できない。意図的に誘導しようとする要素が少なくなかったわ。でも私は最悪の可能性を心配してるの。もし本当に無境の異変が存在していて、それが自然発生したものではなく誰かが裏で糸を引いていたのだとしたら。だとしたらそれは高確率で時計屋の招待状と関係があるだろうな。え？なんでそうなるの？極端な状況は置いておくとして、無境の異変を推し進めようとする意図、ファミリーと対立する立場となると考えられる可能性は2つしかない。誰かが外部の勢力を引き入れ、ファミリーに揺さぶりをかけピノコニーを掌握しようとしているか、あるいはファミリーが自分たちを守るため密かに外界に助けを求めざるを得なかったかだ。だが招待状の暗号文、そしてファミリーの反応を見るに前者である可能性が高い。つまり七死人の暗号文を発信した人物と無境の異変の黒幕は同じ陣営、もしくは同一人物かもしれないってことね。でもそれって何の説明にもなってなくない？やり方だけならグシェやリドラーにだって真似できるし、カンパニーだって解読に成功したんでしょ？ミツキちゃん落ち着いて、これはただの可能性よ。でもこの暗号文がただのいたずらじゃなくて誰かが意図的に開拓者を招待したのであれば、私たちも放っておくことはできないわ。次は俺が発見したことについて話そう。残念ながら悪いニュースだ。確かな筋からの情報によると、
キノコニーで銀色の鎧を着た背の高い男性を目撃した者がいるらしい。俺はハウンド家に話を聞いたり、その侵入者に会ったという来賓たちを訪ねたりしたんだが。A tall silver armored man on Penacuni. It's Sam. Sam from the Stellaron Hunters is in Penacuni. その結果、これを手に入れた。ほら、送ったから開けてみてくれ。コホン、聞こえる？久しぶり、請求列車。ピノコニーは楽しかった？これって、あのハッカー娘！シルバーブウォーフ。真面目な話をするけど、あなたたちがピノコニーの異変を調べてることは知ってる。むしろ、ワクワクしながら見させてもらってる。調査が進めば進むほど、美しい夢の真実を知るチャンスが増えるかな。ファミリーは何かを隠してる。そうでしょ？こっちも掴んでる情報があるから、優しい私があなたたちに共有してあげる。ただ、残念ながら、素敵な休暇はこれで終わり。The voice is kind of low.した勝負が好きだから、きっとあなたたちと気が合うと思う。あいつの情熱に圧倒されないように祈っててあげる。Right. とそういえばあいつからの伝言があるんだった。たどり着けない夢の中で、間もなく演目の幕が上がる。頑張って。もういろんな勢力が動き出してるから、七死人も遅れを取らないように。The curtains have just risen over the dream that can't be reached. 性格ハンターの奴ら、ピノコニーにまで根を張ってるなんて、本当にしつこいんだから。情勢は明らかになった。宴の星は見かけほど単純ではないようだ。時計屋の遺産をめぐり、ファミリーを含む多くの勢力が、それぞれの目的を持ち、互いにバランスを保っている。その遺産が何なのかはまだわからないが、この争奪戦は遅かれ早かれ罪のない人々にも波及するだろう。妖覚士サム、グラモスの鉄器の残党で遺伝子改造戦士、常人とは異なる認識を持ち、行動は果断で妥協の余地はなく、カフカやジンにも劣らない危険分子だと言われている。銀狼が言っていた隠しマップとは、封鎖中の無境ホテルに違いない。今後のことを考えると、実際に一度現場に行ってみる必要があるな。ファミリーに聞かれたら、列車組が性格ハンターを追っていることを正直に話そう。きっと理解を得られるはずだ。そして相手の反応次第で次の行動を考えればいい。これで意見はまとまったわね。それじゃ、戻ってブラックスワンに知らせましょう。ブラックスワン、列車組はあんたに協力するわ。私たちも記憶域にふさわしいガイドが必要だから。任せて、皆さんを失望させたりしないわ。あんたたちは自分の部屋に戻ってちょうだい。夢に入る準備をして、うまくいったら無境ホテルのロビーで落ち合いましょう。俺は現実に残って君たちの安全を確保する。必要ならファミリーとの交渉も行おう。それで問題ないか、ブラックスワン。この手で仲間を救ってみせても信用してもらうのは難しいのね。もちろん問題ないわ。ただ私の心は少し傷ついたけれど。そっちは頼んだわ、ベルト。私たちは無境の真実を見る準備をしましょう。
しばらく忙しくなりそうだけど、ホタルは現実に戻れたのかな。気になるけど、俺には連絡手段がない。ブラックスワンに聞いてみるか。はい、let's do this。Okay, now this is a better view. Sorry, chat, but just give me one moment. A little longer than a few minutes later. 落ち着きがないわね。あの子のことが心配なの。気になることがあるなら遠慮なく言ってちょうだい。この世にメモキーパーほど心理療法士に向いている存在はいないわ。Let's have a conversation with next one first. 気にしないで。これは私がやるべきことだもの。何しろあなたは特別。特別だからこそたくさんの目があなたを見つめている。Can you confirm Firefly is safe? 安心して。あれは現実の目覚めにしかつながっていない。一方通行のドア。あの子が強い意志で望まない限り夢から覚めないなんてことはありえない。きっと今頃ホテルのどこかで目をこすっているはずよ。え Nope. You're not returning to your room? ねえ、あなたたちを守るために夢には一緒に入るけれど、メモキーパーにドリームプールは必要ないから。おお、oh. そうでしょ。 Okay, let's open now. そうね。じゃあ安心して眠りなさい。私があなたのそばにいるわ。 Okay. Why then?Let's do this. 親愛なるお客様、ピノコニーへようこそ。 Let's lie down in the dream pool. I might have 見慣れた部屋に戻ってきた。こっちよ。どうしたの？気分でも悪い？ I feel fine. そう、それならいいの。あなたが奥室に敏感で、他の人より無境の影響を受けやすいことは知ってるわ。これも私が特別にあなたに付き添う必要がある理由よ。その苦しみは私が楽にしてあげる。安心して。あなたの仲間も無事だから。夢に入る前に、二人に小さな首飾りを持たせたの。これで私は、記憶域の中で、彼女たちの存在を感じることができる。え？彼女たちは、すでにそれぞれの部屋で目を覚ましたわ。これで気兼ねなく、私と一緒に来てくれるわよね。時間は待ってくれないから、早くロビーに向かいましょう。Right. ナノの部屋は端の方だったな。まずはナノと合流しよう。Should one awaken at midnight?あなたが何を考えているのかわかるけど、残念ながらあの子はこの中にはいないわ。ここも彼女の部屋じゃない。記憶域に足を踏み入れた瞬間から現実の建物構造は意味がないの。
感じる。彼女は今遠くにいるわ。同じようにナビゲーターさんの言うロビーを見つけるにはもう少し工夫する必要があるわね。What the hell? この足取りもおぼつかない哀れな子たちは。おかしいわね。ここには他の人間の気配を感じるわ。Hold on. Very next one. Am I going to combat mode? え？彼女はこんなことがありえるの？アクロン？ここはまさかスタッフがいないのか？ Whoa, what? どうしてあなたたちが？ You lost your way again? その言い方は正しくないな。私はただ自分がどこにいるのかわからないだけだ。Speaking of which, we can come to Ekron quite a number of times if you think about it. 今は力を合わせてこのおもてなし好きの子たちに帰ってもらいましょう。力を合わせてか。光栄だな。あなたたちの協力に感謝しよう。Right. Activating combat mode. Next one will assist in battle for the next part of the journey.呼吸するその感覚、覚えてみて。 Okay? Nice? 優美な身構えですね。根は巡る。おやすみ、立ちなさい。やっと静かになったな。ところで、二人はどうしてここに？それは、こちらが聞きたいのだけど。あなたたちが思っているほど、ことは複雑ではないと思う。これは全部、ある仮面の愚者の仕業なんだ。おそらく、私の何気ない言葉が、彼女の気に触ったんだろうな。眩しい光が目に入ったと思ったら、その直後にはここにいた。Oh, Akron encountered a masked fool, which is most likely Sparkle. あなた、何か隠しているんじゃないでしょうね。隠す？メモキーパーの前でそんなことできるわけがないだろう。That's true. とにかく、二人ともいいところに来てくれた。この無境は危機に瀕している。目的が一致しているなら、私と一緒に行かないか。私なら、あなたたちを守ることができる。そして、記憶域では、私もメモキーパーの助けが必要だ。それに、もしファミリーに出会ったら、一人でも多い方が釈明しやすい。それはあなたはどう思う？ I trust her. ありがとう。心から感謝する。またあなたに同行できて光栄だ、ブラックスワン。Again? ええ。それが本心だといいのだけど。Akron and Black Swan met before?Anyhow, let me search the area first. この品が最後かな。Wait. Yoink.
Ghost in the vehicle. Hold up, wait a minute. What's the time? Fast. Well, that was fast. この部屋、どうして上下が逆さまに？記憶域の形は刻々と変化しているの。なんとかして天井まで行かなければならないわね。今いるのがその天井だが。ヨミさんの言う通りね。とにかく上にある地面まで登らないと。もちろん柱を登っていくわけじゃないわ。あなたたちに記憶域で行動するための小技を教えてあげる。 Right. どう？奥室があなたの周りを流れているのを感じる？次は適当な場所を探して壁を歩く。 Alright, next one. Engaging combat mode.さようなら。パン。研究の価値。はっ。命の花びらよ、いずれ風に吹き落とされる。素晴らしい時は。さようなら。パン。人体は皆脆いがゆえに美しい。行こうヘプス。この程度の記憶域は子供の遊び場に過ぎないわ。さ、正門から出ましょう。シーレイ。うまくできたわね。あなたには記憶の才能があるわ。Hey, what's over here? Let's keep moving.エレベーターがある。ロビーのものとそっくりだな。これに乗れば目的地に着くはずだ。でも前方の記憶域はかなりひどく歪められているみたい。
二人とも気をつけて。Let's keep moving for now. Okay.Leave this place and continue towards the lobby. ほら、そんなに簡単ではないと言ったでしょ。ここはどこかしら。Left, right. Keep moving forward. このドアも鍵がかかっているのか。このままじゃキリがないわ。やっぱり私にやらせて。You see the memo keeper close her eyes. She is searching the room in an almost telepathic way, even every nook and cranny outside this room. この記憶域は歪みすぎているわね。少し優雅じゃない手段を取る必要がありそう。二人とも少し時間をちょうだい。ああ、あった。この無境の中心が見えたわ。ファミリーの人間がいる。他にも何人かが手探りで進んでいるみたい。あなたの仲間もうまくいっていないようね。一人、二人、Firefly! 三人。え？三人？この三人目は。ロビーへの道を探している。That's Firefly! 待って、これは。前にあなたと一緒にいた女の子。Firefly? What's she doing here? 私にもわからないけれど、記憶域に見覚えのある影があって、それが彼女の感じに似ているの。彼女には、何か無境に入らなければならない理由でもあるの？彼女は走ってる？いえ、これは逃げてるのかしら。彼女の後ろに何か。まずいわ。二人とも先を急ぎましょう。She's been Firefly's been chased. All right.Oh, come on, me. 事態は急を要する。今回は例外的な手段を使って、あなたたちを連れて記憶域を突破するしかない。記憶域から彼女の思考をいくつか拾い上げたの。これはあなたたちが彼女に対するイメージを組み立てるのを助けてくれる。この思考を頭の中でしっかり掴んで、整理して形にしてちょうだい。さっきよく知っている記憶をいくつか補足したのだけど、ここに現れた友人は彼女だけじゃない。あなたたちが遭難した時、現場にいた第三者、あの記憶域ミーム、あれもそこにいるわ。オーディア、はい、やつです。早くここを通り抜けて。あれ。Another elevator? The gate shuts. Your thoughts, stirred by the swirling current and pulled along, descend into deep abyss, sinking. When the hatch opens again, what sights will you behold? Perhaps no one can provide an answer.An indescribed fluid darkness flows from your chest to your throat, suffocating, engulfs you from within. Then, a voice emerges. Shodo の夢を見た。一本の新芽が土を突き破り、朝日に向かって咲き誇る。そして、私に囁くの。人々はなぜ眠ることを選んだのか。私はね、
final sigh escapes. Its origins are known. Keep moving forward for now. Ah! Firefly! Whoa! あなたは大丈夫か？こっちを見て、落ち着いて、深呼吸するんだ。いいな。私がやるわ。落ち着いて。あなたは大丈夫。こんな時に申し訳ないのだけど、私はしばらくここを離れなければならないの。まだ死はうろついている。姫子さんと美月さんの安否を確認して警戒を続けないと。彼のことはあなたに任せるわね、ヨミさん。こんなことになってしまってすまない。あの少女に気を取られて見過ごしてしまった。私のためらいが彼女を死なせてしまったんだ。本当にすまなかった。わぁ、Oh my gosh. They really did itThey really killed her. Oh my gosh. It was even foreshadowed in the music video that Firefly is dead. But here's the thing. We're in the dream world, right? If we're in the dream world, there could be two possibilities. Number one,just like in Inception, where if you die in the dream world, I believe you're still alive in the real world. Or the second option, which is way darker, the Matrix routine, where if you die in the dream world, you die in the real world as well. Because as Morpheus said in the movieThe body cannot live without the mind. So I'm hoping it's not the latter. I really hope it's not the latter, because I'm pretty sure we're in the dream world right now. But let's just see how the story goes from here. だが、あの時、私が刀を抜くことを選んでいたら。すまない、私に選択の余地はなかったんだ。 I'm pretty sure Ekon has her own reason to not to draw her blade.
I'm sure she has her own reason, but she doesn't. She's probably not going to reveal it yet. She's probably going to reveal it in version 2.1 or the encounter against Sam, which might happen later on, because we haven't encountered Sam yet. あなたの怒りは理解できる。甘んじて受け入れよう。だが、まだその時じゃない。私たちは真の敵がどこに隠れているのか、それに対抗するにはどうすればいいのか、しっかり考える必要がある。心の痛みに思考を振り回されてはいけない。自分を保たなければ正しい道は歩めないんだ。敵に情けをかける必要はない。それは己に対する残酷な行為だからだ。だが真の敵が誰なのかはしっかり見定めなければならない。以前こう悟されたことがある。あなたは刀を振るう意味と代償を知らなければならない。これは多額の血の負債を抱えた人間があなたに送れる唯一の忠告だ。 It's one way of saying Akron's hands has been stained with blood. 二人とも、ただいま。姫子さんから伝言よ。悪いニュースと、いいニュースがあるわ。 The memory keeper hands over a memory bubble, signaling for you to press it against your forehead.You do as instructed, and a bone-chilling coldness pierces your body, which then consolidates into a clear image. You see Himeko and Marsh's servant together, obstructed by the family. Alex Swan stands beside them, unnoticed by the family. Memories in a bubble comes to an end here. そういうことだから、姫子さんに頼まれた通り、二人を連れて現実に戻ろうと思うの。あなたが無事でいてくれてよかった。出発しましょう。話の続きは安全な場所に着いてから。ブラックスワン、転送ゲートを開くつもりはないのか。転送ゲートを使うのはおすすめできないわね。彼の精神状態はまだ不安定だから、さっきのような乱暴な移動はできるだけ避けたいの。それに撤退するときに蛍さんのために何かできることがあるんじゃないかしら。この辺りには彼女の痕跡が残ってる。それが完全に消えてしまう前にあなたたちの記憶にしましょう。Right. 道すがら調査ができるならそれもいいな。それじゃ出発しましょう。まずは別の道を探さなければならないけれど。すまないが、あと数分だけもらえないか。まだやり残したことがあるんだ。 Okay. You watch as Akron turns away. You remember that it was there that she dissolved into a mere illusion. You see her pause, lips pursed, eyes downcast. After a moment, she hunches down as if gathering something with her hands and rises again. Shinga.あなたの長い夢を終わらせますように。お、ほら、そしてあなたを目覚めの世界へと導きますように。行こう。
こっちよ。ついてきて。Follow Black Swan and leave the hotel in Dreamscape. And it's the music from Robin. Alright, let's get out of here. Send this to the bank. Now what? これは焼け焦げた残骸。かすかに火が残っているな。この様子だとまだ犯人は遠くには行っていないだろう。Maybe Sam. しばらくは。歩くペースを落とした方が良さそうね。Charred remains. It has to be Sam. このモンスターは熱兵器か何かで死んだみたいだな。Definitely Sam. He's around here somewhere.Intense heat. このモンスターは高熱反応で死んだみたいだ。It's definitely Sam. He's around here somewhere. おかしい。この痕跡は少し前に残されたもので、誰かがここから立ち去ったばかりであることを示唆している。これはさっきのことと何か関係があるのか。その手がかりだけでは私でも推測するのは難しいわ。あなたの直感は何と言っている。以前記憶は嘘をつかないと言っていただろう。これらの残骸の記憶から判断すると、その人物は大柄で平均的な成人男性よりはるかに頑丈、行動に迷いがなく、すべて It has to be Sam. It has to be Tall adult male Sam. 彼はロビー側のドアから入ってきて、ホテルのさらに奥へと向かった。だとすれば、これまでに起こったことのすべてを見ているはずだけど。前言撤回。できるだけ早く、ホタルさんの姿が焼き付けられた記憶域に行きましょう。このターゲットの仕事ぶりを考えると、彼の目的地もそこだったとしたら、もう現場には何の手がかりも残っていないかもしれないわ。Oh dear.二人とも、こっちよ。できるだけ安全な近道を作るわ。見て、ロビーを離れると構造が乱れる。その廊下を通り抜け、ミームを驚かせないよう気をつけてちょうだい。あれ?これはまさに目を奪われる輝きだな。この部屋なのか?ええ、正確にはここの真下。 Right below? 文字通りの意味よ。ここの真下。二人はメモキーパーのように物理的な構造物を通り抜けることはできないけれど、この部屋の下の階に
安全にたどり着けるいい方法があるわ。簡単よ。この大きなシャンデリアが見える？これから私たちは常識に合った物音を作るの。前に教えたことを覚えてる？奥室の流れを感じて、壁を歩いて、そしてそれに近づく。This is definitely not this one. Do not engage, I repeat, do not engage. Some puzzle stuff right over here. Search the area. Maybe it's not right here. Yes, the enemy is right over here. Ah, bollocks. I have to head back. It done. Fine. Checkmate. ですね、本質はお姉さん悪いけど落ち着いて即戦即決といこう。素晴らしいと、さようなら。All the way back. Grab this. But all three.Back off. ほら、一人ぼっちのチェーンがいるでしょ。それに挨拶をしてみて。That's in? Whoa, what the hell?常識にも合っているし、簡単でしょ。ここから飛び降りるのか。大丈夫。私が少し操作して、夢の泡を積み上げて、あなたたちを快適に軟着陸させてあげるわ。さあ、準備して。本当に無事に着地できた。なんというか、本当に不思議だな。メモキーパーがいないときは真似しないようにね。それじゃあ、噂を聞きつけてやってきた好奇心旺盛な子たちに
お家に帰ってもらいましょうか。 Oh, brilliant. It's Donkey Kong. いいところに来たわね。命の花びらよ。いつ咲こうとも、風に吹き落とされる時は来る。ああ、ルールは破るためにある。研究の価値あり。根は巡る。おやすみ。落ち着いて。素晴らしい時はさようなら。全員死刑。生命は呼吸か。立ちなさい。これで邪魔者は消えたわね。さあ、ちょっとしたマジックを披露してあげる。A little magic trick. Run.準備はいい？びっくりしないように気をつけて。これはホタルか。オッケー。ね、この部屋に残された彼女に関する記憶よ。地面のわずかな振動、スクリーンを横切る反射光、屋室の流れ、それを集めて断片的に再現したの。前後関係については少し整理する必要があるけれど、さあ急いでちょうだい。この規模の記憶の再現は私の消耗も激しいから。ガル、あの時彼が出会ったあれは、私が間違っていなければきっと時計屋と関係がある。彼女、あなたの名前を挙げたな。影でもそう呼んでいるなら、あなたたちの関係は本当に悪くなかったみたいね。ともかく彼女は自分の発見を誰かと共有していて、しかもそれは時計屋と関係がある。だが彼女はまだ自分が被害者になることを知らない。いや、NEXT。 どうして？これじゃ約束と違う。Apparently she made a deal with someone. Mecca. どうして？ Mecca? Is Firefly part of the Stellaron Hunters?これまでの言葉から推測すると、ホタルの同行者は途中で彼女を裏切り、この部屋に閉じ込め、そして自分も行方不明になったということか。だがなぜだ。彼女はこの取引は時計屋に関係があると言っていたわ。Oh, please do not tell me. 時計屋に接触するということは多くの人にとってのタブーみたいね。Oh, please do not tell me Firefly is part made a deal with the Annihilation Gang. I'll be damned if she does so. 遺産を横取りしたかったのか、事情を知る人間を一人でも減らしたかったのか、あるいはこの記憶域にはもっと深い秘密が隠されていて、
大きな魚を釣り上げるために餌が必要だったのかもしれない。ホタルか。これはあくまで最悪の過程に過ぎないわ。でも考えてもみて、この件の犯人が近くにいたとしたら、なぜ彼は私たちの調査を放置しているのかしら。彼にはもっと気になること、または確認が必要なことがある。もしくは確認している最中なのかもしれないわね。横の廊下から出る以外彼女に道はないわ。チェックメイスフォース。ロン、ヨインク、ヨインク。変幻自在の通路は記憶域任務を指し示している。彼女は完全に記憶域に迷い込んでしまった。出口だ。これに沿って行けば出られるかも。残念だけれど、この道は最終的に死の巣窟へつながっている。And we're back here. Yeah, we're back here. なんとかロビーに戻ってこれた。これで彼女は窮地を脱したと思った。でもそしてこれが結末。誰かが待っていたようね。いよいよ表舞台に出るつもりなのかしら。性格ハンターサム。Hey, baby. うん、気をつけろ。巡回レンジャーにメモキーパー。このまま去れば誰も傷つきません。でなきゃ全員死にます。探偵ごっこは終わりです。あなたたちはここにいるべきではありません。いいところに来たわね。消滅開始。逃がさない。素晴らしい時は。さようなら。パン、罪を認めますか。スイッカッ。獣王が直を魔王抽選。真面目に行こっか。うちのとっておきをくらえ。ベイ、チスト、What the hell? 落ち着いて。私は大会に火をつける。立ちなさい。現実に戻ったら全ての人に伝えてください。あなたたちの旅を終わらせたのは性格ハンターだと。最悪ショート作戦実行。見せてやろう氷炭の薬を。運動用の多さが復元しました。
few points consumed to attack Sam. Sam's molten energy now reduced. Ah! I'm supposed to consume skill point. But doing some fun though. Okay, nice. Focus. Apologies for being too quiet as I'm trying my best to focus as much as possible. I've consumed two more. Cutscene? この舞台を譲ってあげましょう。あ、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 
さすがの僕も心臓が縮んだけど、まさか君が彼らを戦わせることに成功するとは思わなかったよ。約束通り、この子をあなたの前に連れてきたわ。これで取引完了よ。 What? What is happening? 我らが七死人の友人はまだ状況が把握できていないらしい。でも大丈夫、ちゃんと説明してあげるから。簡単にまとめると、君はこのお姉さんに感謝した方がいい。彼女は君を騙そうとしたわけじゃなく、むしろ君のことを救ったんだ。Politics involved. その巡回レンジャーの手からね。What?
What do you mean? いいね、そういう驚いた表情、僕大好きなんだよね。ぶっちゃけて言うけど、このヨミって女は君が思ってるほど単純じゃない。自分は巡回レンジャーだって言ってたみたいだけど、彼女は司令の一人、死と終局をもたらすものだ。Wait, Emanator who brings death and finality? あの場？あの場って、ああまさか。ああ神よ。これは面白くなってきたぞ。カンパニーの資料をあげよう。君は名家太鼓トフェトのアフリートを知ってるかい？いや。Bet in 1.6。さすがだね。それなら話は早い。名家太鼓はトフェトから来たエンマで元素生命体の一種だ。そしてその羊はある天才と少々関係があると言われている。仲間と栄華艦艇を結成した彼はナヌークを主とみなしているんだけど、実際にはその太鼓の指導を受けて四方を焼き略奪を行い壊滅の意思を実践してる。他のアナイアレイトギャングすら彼らが見逃すことはない。ファミリーのおつむに何か問題があったのか、誰かが手を加えたのかはわからないけど、なぜかそいつらにも招待状が届いてしまったんだ。もちろん栄華艦艇は断ることなく押し寄せてきた。宴の星を火の海にすると誓ってね。でも心配する必要はないよ。彼らは約束の場所には来ないから。なぜだかわかるかい？ Does it have something to do with Acheron? それはね、アフリートが死んだからさ。は？ Wait. What happened? 彼らは約束の場所に向かう途中で全滅した。犯人は神業とも言うべき手口でアフリートを惨殺。アナイアレイトギャングが受け取った招待状を奪ったんだ。栄華艦艇も崩壊してバラバラになった。その後ピノコニーに到着した謎の巡回レンジャーはオルゴールを頼りにホテルにチェックインしたというわけさ。まだ話を続ける必要はあるかい、マイフレンド？ Wait. Acheron eliminated the entire Annihilation Gang? 巡回レンジャーは神出鬼没でお互いの交流も乏しい。隠れ蓑としては最高だ。彼女が口を割らない限り証拠はゼロだ。カンパニーなら追跡調査する方法もあるけど時間がかかる。だから君が選んでくれ。今すぐ振り返ることなくここを離れて真実に近づくチャンスを永遠に放棄するか、あるいは僕の誘いを受け入れピノコニーをひっくり返せるほどの真実を知るか。僕には君の助けが必要だから返事は待つけど、あまり長くは待てない。準備ができたらついてきてくれ。僕に協力するかどうかについてはその真実を見てから決めても遅くはないと思うけどね。ヨミがアイオーンの指令？アベンチュリンの話は本当に信用できるのか？でもあいつは選択の余地を与えてくれた。もう一度ブラックスワンと話をした方がいいかもしれない。 There's definitely politics involved. There's definitely politics involved in this entire Penacony arc.まあ、傷ついた小動物のような顔をしているわね。
それでも私と話をしてくれるの？私としてはまだあなたの心理療法士になりたいと思っているけれど、私が取引をしてあなたを彼のところに連れてきたことは認めるわ。でもここが安全な場所であることも事実でしょ。彼はあなたを必要としている。それはピノコニーを取り戻すために必要な一手なの。そして彼の能力は私が唯一無二の記憶を手に入れるのにも役立つ。そう思ったから協力を承諾したのよ。ピノコニーでは誰もが嘘をつく可能性がある。もちろん私も含めてね。この点については反論しようとも許してもらおうとも思わない。 At this point, right, it's as if you're telling me that every new character in Panacone cannot be trusted. Oh gosh, this is... Well, I did say Panacone is gonna be one wild ride after all, and oh my gosh, I was so right. でも、覚えてる？私の言った。あなたたちの潜在能力を信じているという言葉には、少しの嘘偽りもないわ。ガーデンは請求列車が銀河を開拓する未来を目撃することを望んでいるし、私はその記憶の一つ一つを大切にしたい。だから私があなたたちを傷つける理由はない。むしろ手を貸し続けるわ。もちろんあなたたちがそれを望むなら。だけれど、So, can I trust Aventurine? 私の意見はあなたの予想を裏切るかもしれないけれど、私から見ればアベンチュリンさんは信用できる人間よ。なぜなら彼は他ならぬ優秀な商人だから。この広大な宇宙で商人ほど誠実さと契約を重視する人種はいないわ。でも彼らと契約を結ぶときは気をつけて。契約の外では彼らはあなたの権利なんて考えない。自分の利益を最大化するためなら何でもする人たちだから。 Who do you think is the mastermind? ホタルさんのことは私たちが推測したように性格ハンターと深い関わりがあると思う。いや、でもあなたも聞いたでしょ。アベンチュリンさんはあのレンジャーを告発した。 Because Firefly literally said Mecha early on, so I would assume that it's very high likely that Firefly has some connection with the Stellar HuntersAnd it could be the Annihilation Gang as well, but Aventurine said that Akron annihilated the Annihilation Gang, which I don't think that's possible, because if Aventurine said that Akron has annihilated the Annihilation Gang, right, then there's no reason for Conquest Arrow's promotional team to introduce every single Annihilation Gang. There's no reason. That would be dumb.There's definitely more to this from the way I see it. なぜアベンチュリンさんがそうした判断を下したのかはわからないけど、彼にはカンパニーの情報網があるから、その見方も検討する価値がある。そして私もヨミさんは何か隠していると考えてる。The only way to find out is we need to hear from Akron's perspective. But unfortunately, we lost. 何かではなく、
すべてを隠しているというべきね。What? これは以前の出会いから私が得た思いがけない収穫よ。そしてアナイア・レイト・ギャングについては私もアベンチュリンさんの言うことが確かだと証明することができる。だからこそこの金色の宴で彼女は私が一番注目しているダンサーなの。おー、そう。オッケー。ええ、もちろん。でも今はその時じゃないわ。It's a lot of... あなたが混乱しているのも悲しんでいるのもわかる。あの女の子が誰であれ、一人の生きた人間の終わるべきではない記憶があんな風に消され、水に溶ける泡のように散ってしまったんだから、それでもアベンチュリンさんを信じてほしい。あるいはもっと私を信じて、そして彼の言った真実を見てほしい。それが私たちをピノコニーの背後にあるより深い秘密に導いてくれる。あなたのことは私が守るわ。彼からもっと情報を引き出してから仲間のもとに送り返してあげても遅くはないでしょ。真実のために、そしてこれ以上の無駄な犠牲を防ぐためにも、これが最善の選択なの。 How would I know you're not trying to frame me? たとえ彼にその気があったとしても、私がさせないわ。ガーデンの視線はどこにでもある。もし彼があなたに手を出そうとすれば、メモキーパーを敵に回すことになる。この点についてはもう彼に警告してあるから。それじゃあ私はいざという時に備えてミームの形であなたのそばにいるわね。出発しましょう。はい。アベンチュリンに会いに行くか、それとも断るか、どうしようかな。I believe we're still in the dream world after all. いいね。君ならきっと来ると思ってたんだ。そうだ、あのメモキーパーは、まあいっか、多くは聞かないでおこう。何しろ僕が言ったんだから、仲間と相談しようが逆に僕を利用しようが構わないって。なんだって大歓迎さ。それも君たちの価値を僕に証明することにつながるからね。僕は損する取引はしない主義なんだ。フレンド諸君、僕をがっかりさせないでくれよ。さあこっちだ。はい、Let's see this truth then. ああ、そうそう。あの後何か言ったような気がするんだけど、何だったっけ。ああ、見覚えのある廊下に見覚えのある部屋。覚えてるかい？僕たちが最後に会ったのはこの場所だった。いや。さあ、着いたよ。このドアの向こうだ。息を殺して目を凝らして待とう。なあ、やっと思い出した。あの後僕たちは楽しいゲームをしたんだった。ほら、今ちょうどあの時と同じ時間。そうだろう、完全に思い出した。あの時僕は君にこう言ったんだ。ほら、ゲームはもう始まっている。さあ僕と取引をしよう。君は断れない。
断る理由がない、断る余地もない。What the fuck did I just saw? Niisama, tadaima. Okaeri nasai.公演の準備はどうですか？いい感じよ、安心して。いい感じ？ああ、いけません。あなたはファミリーの誇り。 If that is Robin、 その余計な感情があなたの完璧な音質に影響を与えないようにしなければ。わかったわ。兄様、なんだか落ち込んでいるように見えるけれど、She better not be sparkle. もしかして、She better not be sparkle, buddy. ゲストのこと？ええ、先ほど報告を受けました。死が彼らの一部を連れ去ったと。もしかすると、誰かに指示されたのかもしれません。ああ、すみません。あなたが帰ってきたばかりだということを忘れていました。You just came back. この件については知りませんよね。いつからかピノコニーに死という名の悪夢が現れ、人々を無差別に襲い、すべての人に精神的な死をもたらすようになったのです。ファミリーが作り上げた夢の中ではどんな不幸もあってはなりません。ですがそれは無教の秩序と平和をひどく破壊した。なんと憎らしいことでしょう。そんなことが起こってたなんて。じゃあまた誰かが被害に遭ったの？ええ、合わせて2人。一人は密航者、もう一人はあなたです。はあ？もういいでしょ、愚者。あなたの行いは私を失望させる。 Yeah, it's definitely sparkle.鋭いね、テバオちゃん。I was right. This is sparkle. 調和の歌に間違いはない。愚者の言葉は、最初は愚昧にして、最後は横島なる凶暴となる。帰りなさい。その無教は、あなたを歓迎しません。That dream skip? りょうりょう、そんな仏頂面しないで。堅苦しい経典なんか引用しちゃって、なんでそんなに真面目なのかな。花火はただ聞きたいだけ。こんなになってもまだファミリーは手を出さないでいるつもりなの？君の哀れな妹だって犠牲になったのに。 So it's confirmed that Firefly is dead.彼女の敵を撃つつもりは。 And now Robin's dead as well? まだその時ではありません。運命の日が来たら、私は必ず後世に審判を下しましょう。すっごい、よく我慢できるね。本当に冷血なやつ。もしかしたら花火たちって話が合うかも。それじゃあさ、花火が君の妹の代わりにいろんな場所に顔を出してあげようか。君も人に知られたくないよね。もう調和セレモニーが開催できないってこと？ファミリーには目算がある。その狡猾な舌で二度と私の愛する妹を汚すな。
Oh, Sunday is pissed. Sunday is legit pissed. いつでも手伝ってあげるって言いたかっただけ。手羽先にピアスをつけてる男の子なんて誰が無視できると思う？結構。その光の下で犯人はすでに馬脚を現しました。そう遠くない未来、彼は己の策略によって身を滅ぼすでしょう。彼が悔い改めない限り、その剣は研ぎ澄まされ、弓には鶴が張られる。さすれば悪人が振りまいた害毒は己の頭上に降り注ぐ。その瞬間、神を敬わない異邦人は自分が凡人に過ぎないことを知り、地獄へ落ちる。そして私はその先兵となり、あなたに吉報を届けましょう、時計屋よ。We going dark, baby. We going dark. And this proves that this proves one thing. They ran with the Matrix route, where if you die in the dream world, you die in the real world as well. Oh my gosh.Honkai Impact 3 players have warned us about ever since was, the special program 2.0 about the Panacone arc. Because the moment the scenario writer from Honkai Impact 3 comes in and his so-called positive and wholesome story comes in, we're in for a wild ride, baby.Positive and wholesome, yeah, we call that nonsense. Like, buddy, Firefly is dead. Which, to be fair, we kind of expected because it was already hinted during the music video where Firefly kind of turned into particles at one part of the music video. But what I did not expect.Was Robin's death? Like, what the fuck? And it kind of makes sense as to why during certain moments Robin sounds different than usual. As it turns out, right, ever since the beginning of the story quest, Robin was already dead. And Sparkle was actingOr disguising as either as Robin or as Sample. Because Sample, from what I understand, is still at Balabok. So there's absolutely no way Sample could find a way to travel all the way from Balabok to Panacone, right? I don't think that he managed to find a way. So it is safe to assume that Sparkle.All this while has been disguising herself as both Robin and Sample. And I just won't believe that the Annihilation Gang has been eliminated. There's absolutely no way. But Black Swan literally said that they're gone. Based on the information that Adventuring got. Akron is definitely hiding something without a shadow of a doubt. But unfortunately, the only way we will get answers from Akron.Is to wait until version 2.1 drops. And I'll be frank, I have no idea who else is gonna die from here on out, because Honkai Star Rail is going dark from here on out, and it might get worse. So brace yourselves, every three bases out there. Let me justLight Cone, Destiny's Threat, or Woven. If I can stop one heart from me. See how shooting stars fly across the dim sky. Okay.
Discover the Serenity's Joy in Dreamscape. Okay. How can I wish there's a the collect all button? Witness the second. If I can stop one heart from breaking. Witness the second murder. So the first murder is Firefly. And Robin's the second murder. Oh my god. This is not positive and wholesome, okay? This is... We're going dark, motherfucker. Oh my god. I think it's best that if I'm gonna make shorts regarding this my reaction to this Venacony story quest, I really should put a spoiler alert. Because... Buddy, this is dark, man. This is dark.